Kua tau te toki o te Kōti Teitei ki runga i tētahi mema o mua o tētahi taratī Māori mōna i tāhae i tāhae i te kotahi miriona tāra, ka mutu, e rima tau ki te hīnaki te whakatau. E 62 ngā tau o Stephen James Hēnare, ko ia tētahi o ngā kaitiaki o mua i te taratī o Pārengarenga 3G. Nāna ngā pūtea 1.08 miriona i tāhae. I oroko mai ngā hua moni o taua taratī i ngā poraka whenua ngahere i Te Aupōuri, e 500 heketea te rahi. I rūkahu a Hēnare ki te Kōti Māori e pā ana ki ngā pūtea a te taratī, whai muri i te kauparetanga o tētahi tono kia whakatahangia ia e tētahi atu. Nō muri tata mai ka whānakotia e Hēnare te toenga o ngā pūtea a te taratī, arā, he 400,000 tāra.